daw, mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marhay na aga mga tugang, Lunes po ngunyan, Hunyo 22, 2026. Inipuan Bareta alas 7 asin sidelines ng Draculang mga bareta sa lado lokal. PRO5 nagpahayag ng pag-umaw sa gabos ng mga ama sa selebrasyon kan Father's Day kasudma. Reverend Father Erwin Pereja kan Palanog Parish sa Kamalig Albay nagreklamo sa Aleco matapos maraotan sa iyang monitor. Darakan puro palsok na supply nin kuryente sa saindang lugar. Sarong lalaki na imbulto sa illegal recruitment para sa trabaho sa abroad. Arestado ka mga autoridad sa sarong entrapment operation. Mga hobines piginganyar na magsarig sa mahal na Diyos sa tao kan mga hagyat asin kadifisilan sa buhay. Sa lado nasyonal, kaso ng dengue ngunya na taon nagbaba sigon sa Department of Health. Mga kumpanya ng petrolyo na dai nagpapautob nin tamang oil price rollback. Pabantayan kan sarong transport group sa DOE. Presidente Bongbong Marcos bukas na mag-importa nin mas dakulang supply ng petrolyo gikan sa Russia. Pagpapalibre sa 24 Pilipino na nakulong sa Russia ipinagpapasalamat ni Senator Ping Lacson. Sa ibang nasyon, US, pinaimutika na sa giraray na isinarado kan Iran ang Strait of Hormuz. Baretang sports kampanya ni Alex Yala sa Berlin Open natapos sa semifinals. Mga tugang yan pong headlines doon darkulang mga bareta alas 7 kung yan pong aldaon ninin Lunes, Hunyo 22, 2026. Asin kami po ang sidong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Daing Iba. Ngunyan sa detalles kan sa tuwang mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nagbayag din pagbati ang Police Regional Office 5 sa pamamayo ni Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda sa gabos ng mga ama kasabay kan selebrasyon kan Father's Day kasudma. Pigmidbid kan PRO5 ang sakripisyo asin pagkamot na daining pigahagad na katukal tanganing magsirbing makusog na harigi sa kanya-kanyang pamilya. Ang mga ama na nagdataon ng inspirasyon sa panahon ka mga pagbayo asin nagsirbing inspirasyon para padagos na lumaban asin mangarap para sa mga membros kan pamilya. Pinasalamatan ng PRO5 ang mga ama dahil sa kusog asin pagkamot sa pamilya. Hinagad man kay niya sa gabos na ipakadagos ang pagtaon ng importansya sa mga ama, midbidon kamutan asin igalang para sa mas makusog na pundasyon kang kada pamilya. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nagpahayag nin reklamo si Reverend Father Erwin Pereja o Peraha kan Palanog Parish Kamalig Albay sa Albay Electric Cooperative matapos na madanyaran ang sa iyang monitor dahilan sa papurupalsok na supply kan kuryente sa saindang lugar. Sa Facebook post inihayag ni Father Pereja na nagtutubod siya na dahil sa padagos na scheduled interruption kan Aleco mapapakarhay ang serbisyo alagad sa good sangunyan, dainin solusyon mantang para otro man gilayon ang sitwasyon. Katakod kaini nang apodan si Father Pereja sa Aleco na report ang supply kan kuryente sa Palanog kan Kamalig sa pagsasabing kaherak man kan mga residentes, lalo na kung nadadanyaran ang mga ekipahes. Mientras tanto, mamantinir ang pasiorden asin kaayusan sa Malilipot Albay. Ini ang kamautan kan Malilipot Municipal Police Station sa pinagigibong espersos kan pulisya bilang pagsiguro kan kaligtasan ka mga residentes. Sa entrevista kan DCGB News kay Malilipot Municipal Police Station Officer in Charge, Police Major Joseph S. Militante, sayang sinabi
na ansa iyang tatawan atensyon sa pagtukaw bilang bagong pamayo ka na sabing ipatura. Sinabi ni COP militante na nagipagdialogo na ang pulisya sa lokal na gobyerno mantang maigpit ang kasuguan kang gobyerno na mamantinir ang programang pangkaligtasan kang publiko lalo na ngunyan na nagkapadagos ang pag-alburuto kang bulkan mayon. Mapanatili natin yung kaayusan sa Malilipot. And syempre, paigtingin natin yung ating deployment, lalo na dito sa Mayon Volcano, sa ating border control point. And pangalagaan natin, lalo na yung pagbalik eskwela natin, yung mga estudyante sa lansangan. No? Lalo na tayo ay nasa main road. No? Kailangan na matulungan natin yung local government unit na isaayos yung trapiko dito sa bayan ng Malilipot. Ang pahayag ni Malilipot Officer in Charge Police Major Joseph Militante sa entrevista kan DCGB News. Pig-inganyar ni Seminarian Carl Angelo Yanson Luminario kan Mater Salutis College Seminary ang mga hobenes na magsarig sa mahal na Diyos sa tao kan pagbalo asin kadifisilan sa buhay sa programang Barkada ni Jesus sa DCGB sa hugot line na Growing Slowly Jesus Says, "Let not your heart be troubled. In my time you will become who I created you to be. Trust me." Tinawan doon ni Luminario na kaipuhan na maging matanos na sarong tawo na kung saan iyo ang kagustuhan kan mahal na Diyos. Ini ang nagtataonin kusog ninbo tanganing maging malinig na istara ni Kristo. Ini ang nagtataonin paglaom asin liwanag na nagigiya sa diklom na dalan. Sa pagpadagos o sa pagpapadagos sa buhay, maski dakol ang pagbalo sa buhay, maski growing slowly, dai dapat mawaaranin paglaom asin magsarig sa nasa mahal na Diyos. Nagpartisipar sa programa kanakaaging Sabado ang mga hobenes hali sa Parish Youth Ministry kan Piudran Albay. Sa masunod na Sabado ang tabayanan ang mga hobenes hali sa Huroan Diocesan Shrine kan Tiwi Albay. Mientras tanto, tampok sa Tabak Festival 2026 ang Padyak Race Relay na pinagpartisiparan ka mga para Padyak kasudba hali sa malenlay na ruta nin Tabaco City. Kasabay sa aktibidad na piggibo o sa paggibo nin sigid, pagbunot ninyog, pagtilad ng pili sagod sa mga pagbalo sa indang kaaraman kung saan ipinailing ka mga partisipante sa indang diskarte asin pagtarabangan sa nasabing karera. Mientras na naging pagkakataon man ang aktibidad danganing midbidon ang importanteng papel ka mga padyak driver sa panguro aldaw na buhay sa syudad. Ngunyan aldaw, yun naman ang ultimong aldaw kan pagsilibrar kan Tabak Festival sa siyudad ng Tabaco. Nagkaigwa ang DSWD nin testing para sa 5 portable Starlink units sa 10 City Evacuation Center sa Malilipot, Albay. Sigon kay DSWD Assistant Secretary Johannes Paulus Acuña, naging matrayumpo asin marhay ang resulta kan ginibong testing sa mga ekipahes. Sinabi ni Acuña na sa oras na ma-deploy sa mga evacuation site, piglalaoman na mapapakusog ang koordinasyon as in disaster response operations kan mga field personnel sa tao ka nagpapadagos na pag-alburuto kan bulkan mayon. Napag-arama na ang pondong ipigtagama sa nasabing proyekto iyo ang hali sa 6 milyon pesos na nakatagama para sa mga portable Starlink units sa Region 5, 11 asin 12. Sa dagdag pa niya itong baretang lokal, inarestar ka mga otoridad ang sarong lalaki na embelto sa illegal recruitment para sa pagpapadara ng mga obrero sa ibang nasyon matapos ang sarong entrapment operation sa Benny F. Imperial Street, Alternate Road, Barangay Cabangan, West Legazpi City. Namidbida ng sospitsado na si alias Jojo, 37 anyos sa residente kang Barangay Biga, Legazpi City. Naarestar ang suspect sa paagi kang pinagsarong puwersa kang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Albay asin CIDG Regional Field Unit 5 sa pagtabangan sa Department of Migrant Workers o DMW Regional Office 5 asin Legazpi City Police Station. Sigon sa mga investigador, ipinararam sa surveillance kan DMW asin CIDG ang suspect matapos madiskubre ang aktibidad kini sa paagi kinin Facebook post na naging ganyar sa mga individual na magpartisipar sa on-site orientation seminar para sa overseas employment opportunities sa Australia kanunyo 12 ngunya na taon. Sa ginibong verifikasyon sa database kan DMW, nagbutuan
kanaan consultancy services na pigrepresentar kini, then invalid authority o lisensya para mag-recruit asin magpadala ng mga Pilipinong obrero para sa trabaho sa ibang nasyon. Nakumpiskar sa sospisado ang madainlain na dokumento asin mga ekipahes, sining ka mga resume o curriculum vitae, ka mga aplikante, kwarta, laptop, cellular phone, asin iba pang ebidensya. Sa ngunya na sa kustudya na kan si IDG Albay ang suspect asin ampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act No. 10022 o ang Migrant Workers and Overseas Filipinos Act. Magkakaigwan in scheduled power interruptions sa ibang parte kan Albay sa aga. Hunyo 23, pon alas 8 nin aga sa gud alas 5 nin pagkahapon. Base sa abiso kan Albay Electric Cooperative, apektado kan power interruption an Pulangi Substation dahilan sa gigibuhon na shutdown kan Ligaw to Pulangi 69 kV line. Initanganing ma-facilitate ang preventive and corrective maintenance sa Ligaw Switching Station. Siniguro naman kan Aleco na tulos nagigibuhon kan sa indang opisina katuwang an NGCP an gabos para tulos na maibalik ang supply kan kuryente sa mga apektadong lugar na sakop kan nasabing substation. Mga tugang primerong parte yan kasatuyang Bareta alas 7, mga Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa singkamugdagang kampanahon, nakalis lamang bukin eh. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Benito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. DZGB Bareta alas 7. Ganyan sa detalles kang Bareta niya to sa lado nasyonal. Nakapag-rehistro ang Department of Health o DOH ng 50,727 kaso ng dengue sa bilog na nasyon po Enero sa Mayo ngunyan na taon. Sigun sa DOH, mas mababain ng 56% o sobra sa kabanga kan ikukumparar sa kaparehong panahon kan 2025 kung sino minabot sa 114,308 ang kaso ng dengue sa Pilipinas. Ipinahayag ang DOH na epektibo ang community clean-up drive asin ang paglinig sa kadarong sa pagkurtar kang pigbubunayan ni mga namok. Katakod kini inabisuan kan DOH ang publiko na magsulog ning alabang pantalon, long sleeves, medyas, saradong sapatos, paggamit nin moskitero mantang nagakaturog, asin paggamit nin mosquito repellent. Asin kapag nakamati nin sintomas nin dengue, arog kang kalintura, pamumula kan kulit, pagkalibong, pagsusuka, asin pagkulog nin lawas, muscles, asin mga mata, tulos na magkonsulta sa doktor.
Kinarampag kan grupong Manibela ang Department of Energy o DOE ngunyan na may nakatalaan na big-time oil price rollback. Sa estimate kan mga kampanyanin petrolyo, nasa 8.85 sa good 11 pesos ang bawas sa presyo kan kada litro nin diesel, mantang 4 pesos sa good 6 pesos naman sa gasolina. Sinabi ni Manibela Chairman Mar Valbuena na may mga tsuper na nagpadara sa inda kan mga gasolinahan na dai nagsusunod sa itinalaan na oil price rollback. Dapat natutukan ini kan DOE, lalo na ta durodakula ang bawas kan produktong petrolyo ngunya na simana. Lalo na ang diesel na pigagamit kan mga jeepney drivers sa indang pamamasada. Hinirit man ni Valbuena na padusahan kan DOE ang mga kumpanyang nagbebentahe sa mga konsumidores dahil halang kaupaman giraray na presyo kan petrolyo. Fairness tanto bukas ang Pilipinas na paiwason ng importasyon ng petroleum products gikan sa Russia bilang parte kan lakdang kang gobyerno na paiwason ang pinagkakuan nin enerhiya kanasyon. Inian saro sa mga natukar sa bilateral meeting ni na Presidente Ferdinand Marcos Jr. as in Russian President Vladimir Putin sa Kazan. Sigon kay Presidente Marcos, wala pang pinal na kasunduan alagad, nagpahayag ang Russia ning kanda na paiwason ng kooperasyon kay ni sa Pilipinas sa sektor kan enerhiya. Pigpaliwanag ang Presidente na nagpuon na magkuha ang nasyon ng petroleum products gikan sa Russia ka nagkaigwa ng pagkapurisaw sa pangkinaaban na supply dahil sa krisis sa Middle East. Hinabi niyang paramentas man sa nakaito ang pag-importa asin daing pangmahaluyan na kasunduan para digdi. Dahil lang kay ni, pigadala na kang gobyerno ang posibilidad nin mas matano sa sinpangmahaluyan na sistema ng pagkuha ng supply hali sa Russia tanganing magkaigwa ng dugang na mapagkakuhaan ng petrolyo ang nasyon. Alagad sinabi kang Presidente na kaipuan pa manggiraray na isa alang-alang ang mga geopolitical considerations bago maipatuban na pangmahaluyan na kasunduan. Nagpasalamat si Senator Panfilo Ping Lacson sa matrayumpo na pagbalik sa nasyon kan 24 Pilipinong nakulong sa Russia sa loob nin 9 na bulan. Sigon kay Lacson, saro ini sa pinakamahalagang naging bunga kan pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Russia matapos na personal na idulo kan Presidente kay Russian President Vladimir Putin ang kamugtakan kan mga Pilipino. Sa sarong pahayag sinabi ni Lacson na ang pagkalibre sa karsel kan 24 Pinoy sarong dakulang trayumpo na dai masyadong nataawanin atensyon kan publiko. Sa iyang sinabi na kung dai na aksyonan ang sa indang sitwasyon, posibleng maghaloy pang magtinir sa kulungan sa eseng parte kan Siberia ang mga Pilipino. Nag-abot sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 1 ang 24 na mga Pilipino sa duwang magkaseparar na batch hali sa Bangkok, Thailand. Base sa Department of Foreign Affairs o DFA, ginibo ang repatriation sa pakikipagtabangan kan mga otoridad sa Russia kaibahan ang Department of Migrant Workers as in Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Kan Huwebes, kinumpirmar ni Presidente Marcos na inaprubaran ni Putin ang pagpapalibre sa mga Pilipino na nagtatrabaho bilang cleaners sa Russia. Sigon sa mga nainot na report, nakulong ang mga ini dahil sa mga issue sa immigration matapos na mabiktima nin illegal recruiters. Sa iba pa niya itong baretang nasyonal, mas tutok announce prosecution panel sa preparasyon para masiguro na madaling masabutan ang mga ebidensya kaysa asikasuhon kung pirang boto ang kaipuhan para makonvict si Vice President Sara Duterte. Sigong kay House Prosecutor asin Akbayan Party List Representative Shell Jokno na mahalaga ang paglatag ng ebidensya para masiguro na masasabutan ini bakusan na ka mga senator judge kung maging kang publiko na maantabay sa pagdangog. Sigong sa mga membro kan prosecution team, nakanda na sinda sa pagdangog asin papatunayan na igwang basihan ang apat na articles of impeachment na isinumitir kontra sa Vice Presidente. Kaibanan sa mga aligasyon ang salang paggastos kan confidential funds, day may paliwanag na yaman, bribery asin pagpatakot kina Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos asin dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Ang isyu kang butuhan sa Senate Impeachment Court, nagbutwa dara kang pagkapreso ni Senador Jingo Estrada asin ang pagtago ni Senador Ronald De La Rosa para maiwasan ang arrest warrant at pigpaluwas kan International Criminal Court o ICC. Pinunana kan Senate Impeachment Court ang pre-trial conference kan Hunyo 18 asin sigararay ning gigibon ngunya na aldaw Hunyo 22. Ang trial piglaoman nabapon man sa Hulyo 6.
Ginulong ni Senator Erwin Tulfo ang sarong propwestong lay na dai pagpasweldo kan haralangkaw na opisyal kapag ini-absent na daing malinaw na rason. Kaibahan sa propwestong lay ang presidente, vice-presidente, senador, congressman, iba pang elected officials, cabinet secretaries as in department heads. Sigon kay Tulfo, makasupog naan mga ordinaryong government employees daing sweldo kapag absent, pero sindang mga opisyal maski pirang simana o bulan ng absent may sweldo. Kaibahan sa propwesto ni Tulfo ang dai pagtaonin mga allowances sa mga opisyal na absent without prior o proper leave. Sinabi ka neophyte senator na dapat pantay-pantay or ordinary employee o high-ranking man, no work, no pay ang gabos. Mapakulpa sa mga pagduda na daing na naman malalaos asin mapupugulan ang pagluwas ng katotohanan kapag nagpuna ang formal na impeachment trial ni VP Sara Duterte. Inan sinabi ni House Deputy Speaker asin La Union Representative Paul Ortega V na naglalaom na malalaos na ang pagpuon kan Senate impeachment trial para mailatag ang mga ebidensya kan ambos lados asin mailing na ini kang publiko. Sigon sa kongresista Saro sa nagdara ng pagduda sa publiko, ang naging karerebokan sa Senado, partikular sa rigudon sa liderato asin pagbabago ka mga alyansa ka mga senador. Sinabi ni Ortega na kapag nailatag na ang mga ebidensya, makakagibo man ng desisyon ang publiko may kinaraman sa mga aligasyon laban kay Duterte. Nagtutubod si Ortega na interesado ang mga Pilipino sa impeachment trial ni Duterte asin makakahaman kan sa indang konklusyon ang mga inibase sa indang mahiling na ebidensya siring man kung paano mahiro ang prosekusyon. Depensa asin magi ang mga senator judge sa enot ng pigtalaan ang pagpon kan trial sa Hulyo 6. Nagdudubod ang spokesman kan prosecution team na si Lanao del Sur, Representative Zia Alonto Adyong, na mabubuhayan ang mga suportadores ni Vice Presidente Sara Duterte kapag nagpahiling asin personal na naghampang sa impeachment trial asin maglatag nin ebidensya para patunayan na sala ang mga alegasyon kontra sa iya. Alagad kapag day ini ginibo kan Vice Presidente, maluwas na pigo-ghosting sa nakaini an sa iya mga suportadores na posibleng maging dahilan para dai siya maidepensa kan mga nagtutubod sa iya. Dahilan digdi kaipuhan na dai pag-iwasan ni Duterte ang impeachment trial dahil gusto kan mga tao na siya mismo ang maghampang asin bako sanaan sa iyang mga abogado para idepensaan sa iyang sadiri. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, pinaimuti ni US Vice President J.D. Vance na isinarado giraray kan Iran ang Strait of Hormuz. Sinabi kanina wala sindang nailing na anuman na ebidensya na isinarado naman ng GAD ang nasabing strait. Ipinag-insistir kanisa na igwang 16 milyon na mga bariles ng petrolyo kan US ang nakaagi sa Strait of Hormuz asin nailing nindang nagiro ang mga barko duman. Enot ang inanunsyo kan Revolutionary Guard kan Iran na sendang isinarado ang Strait of Hormuz dahil sa pagsuway sa ceasefire na ginibo kan US asin Israel. Nagresulta man ang desisyon na isarado ang Strait of Hormuz dahil sa ginibong strike o airstrike kan Israel sa Lebanon. Baretang sports, natapos ang kahangahangang kampanya ni Alex Yala sa WTA 500 Berlin Open. Kanda siya magtrayumpo kontra kay Linda Noskova kan Czech Republic sa iyang semifinal showdown kasuod mang Domingo. Apesar kan matinding laban, duminuko ang Pinay tennis sensation sa straight sets na 2-6, 4-6. Dahilan para maputol ang sa iyang makahistoryang journey sa prestihiyosong torneo. Maski dai sinuwerte makaabante sa finals, dakulang trayumpo paman giraray ang nagibo ni Yala sa Berlin Open kan makalusot sa good semifinals asin makipagsabayan sa nagkaparang pinakamatitibay na players sa kinakban. Bagatugang sa kamugtangan bukang panahon, nasa linya si Sir Ariel Zamudio ang Pag-asa DOST Regional Forecasting Center. Sir Ariel, good morning, please kami. Para po sa tuyang weather forecast ko na aldaw na ng Lunes, ang bagyong Francisco nagkusog pa iniyo habang ini man nagrikas kung saan iniyo nasa kadagat at pamankang Pilipinas. Alas 4 mo niya aga rin namatan man ang sentro kang bagyong Francisco sa distansyang 715 km sirangan kan Tuguegarao City, Cagayan. Nasa typhoon category ini sa kunyan na kung saan iguan kusog din duros na haran sa sentro nag-aabot sa 140 km per hour as inigong pagbugsok kan duros na nag-aabot sa 170 km per hour. Nagiro ni sa direksyon ng Pasulnupan, Norte Sulnupan sa rekas man na 30 km per hour.
Samantala, nakabandera man ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 duman sa Batanes sa northeastern portion kang Cagayan, kabali naman ang eastern portion kang Babuyan Islands. Samantala, nakaka-apekto man ang southwest monsoon o duro sa bagat sa bilog na Visayas, Mindanao, asin Palawan. Digdi man sa kabikulan sa maghapon, ni dahil man sa mga localized thunderstorms, posible man ang mga pulong pag-uran o pagkikilatasin pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na halos sa timog sulnukan na matian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alot ng kadagatan. Ang tinatayang agwat ng temperatura sa maghapon, 25 hanggang 34 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:19 ngunyan daga, masulong pa siya alas 6:13 hapon. Alam po rin sa Diyos di Pag-asa, Ariel Samucho. Thank you very much, Sir Ariel. Nakatugang na po ang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinipon na singginalap sa DCGB News Base. Kada kalis pong 12 oras. Napakarang ka na kay Bana ito sa pagsurat kang bareta, Jenny Matthew Balyaran. Pantang yaman sa lado technical, si Chief Ramir Tanay. Sa DCGB Social Media Department, ito yan pong IT, Jerome Nico Martinez. At siyempre ito yung mga OJTs from Sorsogon State University, sina Joven Ingali at saka Carmel Herbera. Tama ba? And then siyempre, para mo ka Mega Force Patrol, hello kay Benji Daminhile, Benji the Pogi. Nakabalik na si Benji the Pogi, may linya na ang sa iyang internet. And happy listening daw kay Manay Agnes Mapi as in Madam Amada Esplana. Omi Realista Lola, good morning. And then si Kuya Rolly Leon Alvarado, nag-antaway po dyan sa Pasay City. Kuya Bob Gandano, good morning. Diyan po sa San Lorenzo sa Tabaco. Siring man si Bing Ben Bores, diyan po sa San Isidro sa Malilipot, Talbay. Good morning. Sir Jeff Santos kan Queensland, Australia. Atin man si Ma'am Annie Armstrong kan Melbourne, Australia. Good morning. Good morning man po sa kabos na nakatune in sa 729 kilo sa pitang ka mga radyo sa AM Band. Siring man sa mga nakantabay sa 106.9 WGB FM, Tabaco City. Good morning kay Sir Gerald Aranya dyan po sa LA Drive, Legazpi, sining man si Ate Sally at saka si partner King Rinaldo dyan po sa Bangkiruan. Ito yung Weatherman. Sa inyo po ka boss, maraming salamat. Kami po sa inyo mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Kapan po si Mardila Daing Ibang. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Kaya na po masunod ang Apot with BP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta